Kumzalo in avi, haki muku kini, tupulani sala, ketani kini no muku bidi. Ayeghiqha Sutsa Kithe akoto kami pini. Haki muku, anigini salolo, agents friends presi Sutsa Kithe no pikiuna. Haki hipolo, Ayeghiqha la Muslimi agaku kotomo lono, pana Muslim lom la nyana, panong Muslim chini Hajj pilgrimage kupugo gauno, Saudi Arabia gakula ukeko dola, timi katani laki show meka pugila atsala kulu gauna panong khu kahawai ipi timi katani laki show aghu kahavi ke kodola timi akhes wona lopu ta chena Egypt ga khumi ko ipi ena timi akhes wona shirina katami ga khumi ko ipi haki chigatuku ashigani tsololo Praise Trust of India Sutsa Kithe no pikeuno India ga khu Uttar Pradesh state Lucknow phugi phivila Akbar Nagar area la Kukrail River ko ki phi villa Yepeka villa aza kumona aki building shivekyu katani lakhina akhekni show Ayeghiqha LDA Lucknow Development Authority mona JCB hami pe thana shub sawachai ipi Tilena aki ampe mi khami igona panung lo shiki deve eno khami e igona kawve kemu Yepeka Ayeghiqha na shub sawachai ipi haki muku Anigni sololo Associated Press Sutsa Kithe no pikiuno Anigni sololo Chile gaku capital Santiago pugilo train kini kutsul vekula timi kini aghu kahawai ipi Ikimo tilena timi kiji isa vekila pismo haki chirituku ashigani sololo DW Sutsa Kithe no Lebanon gaku Hezbollah galumi kodola ato shakyu Hassan Nasrallah no pikiuno Israel gaku na kuchona akumtoshi Ningo Hezbollah galumi ko sasa agushni pi akupugushi kepusha ye Ningo Hezbollah galumi koge Red line vecheveno akumtoshi Israel gaku sasa agushni pi khathawai ena kuto pekhwai ipi Pana shupekyu tipo video ye Iran gaku TV channel lonogi timi kuto mona ithulwai ena chilwai ipi Itagi pano pikyuna Ningo Hezbollah galumi kona agushina no akumto agke ipegi ke ko kuto mogi Pei thaveni pi akupugo shivai ipi Ikimo agushinanu akte pyakyu tipakoye kutoikyu ushinanu kela pismo haki chirituku ashigini tsololo Times Now World News Sutsa Kithe no pikyuno India ga khumi Singapore pugela khusve kimi lakino shomzu shiveno Singapore pugimi timi chigisho sasa agizani tsololo mtokilo kugo police mi lakino pavila atsa pikino tilena pamlo shikide kyulono Police mi tipo laki show hepku vetse ipi ena tilena police tipo ilokhvena minute laki show palots move ipi tilena police katami khami ge igepu aku kila khathan ki wona pagal vai ipi paje ye deves raj rasaji garan ipi asa ki theno pikuna police mi izavi ki tipo ye ambulance yigiklu laki lono Singapore General Hospital shikipi vikila pa sawai ipi Paye iti hiktolomo shikipiviki tipolo ngwaphe ipi Asa Kithe no pikeuno India mi Deves Raja Segaran ye ampek thu aku kila khathan ki ongna police mi akona pagal fai ipi Ena Ayeghiqha na papila Singapore guka dollar katani pungu ge papila sevepe ipi Ena tie India ga khu gukala lak thu katani tache akhe thu na lobidikini ipi haki chigitache Agizani tololo the Indian Express Sutsa Kithe no pikeuno Takhani tololo China gaku Wuping County lo asala igona gukyu gongna a kamila anekine gongna timi toku akhu kahawai ipi Rescue team ona helicopter kyo kami pe thana a tomolo timi kami khapel vai ipi Azu flat shibekyu gongna alu tomo ge pe thamla vai ipi Ena electric power station kami ge shupsa watsai ipi Tiganguna timi ktomona electric vu itumla vai ipi haki muku anigini tsololo the Daily Guardian Sutsa Kithe no pikeuno India ga ku health ministry ono pikeuno ketani kini no muku dimpe hipolo lusakhi lakhi mucholani tsololo no haki chiritache agizani tsalok tolo likhino India ga khumi atsala kulu gangna stroke shivekyu ye timi ketani lobidi show shivai ipi Ena India ga khumi atsala kulu ganguna timi akhena chige aghu kahawai ipi Madhya Pradesh state law likhino atsala kulu ganguna stroke shivekyu ye agikihila ketani punguno akhekni show shivai ipi Ena Rajasthan state law ye timi ketani bidina akhek thu show na
achalak lu gangna stroke sive ipi Delhi la achalak lu gangna akhu kahawi ke koye timi muku sivai eno noida loye timi chigibdi akhu kahawai ipi amhakhi mukulakhi muchulani chalolo Reuters sa ki teno pikiuno ani gni chalolo Pakistan ga khu ahungo kulo laukama dola Khyber Pakhtunkhwa province la Madian phuwi khujinena igikyu muslimi lakhi Muhammad Ismail ipikiuno ani gni chalolo pana muslim chini kaku Quran ipikyu thai ga kyu cha pivekyu gongno pana muslim mi umbolakhi no pa hekpithivai ipi eno panongna aphivila police station lakhi ge amina pitivachai ipi panong na police station tipo pitive kyu ye police mi okona pa khapel nia na I gona pakap cha kyu gong na ke ipi amhakhi mukulakhi muchulani chalolo Lincoln County corner sa ki the no pikyu no United States ga khu Washington States la anigini chalolo helicopter lakhi crash shive kyu lo timkini aghu khawai ipi timikini aghu khawai kyu kama do lo lakhi ye Rian Sanvik ampel hoswota che ipi eno lakhi na Mark Mountefell ipi Paye ampel hoswo kini ipi isyu sa ki the hipado nongkam chishkim thi